Niko seng paisok belajak sini belakang aktif sini dara mau songjak bo dara tam songi tong nang abo sini di prasarong ni joton se sak kothok bono oh hamba joto bo sio bono no mangso nda wahan hambai sindara no belai belai ke bo aktif omha ke bo songai tongmani bagai oh sini mui kothok masa kai joto no masala yo gai sini tako khoroksa uyang asokjak nang tini salo bahima tongkha tisa ojaro tam himba seng mo thani tei tini salo seng kisa tong thoglanya hnai seng thangna nai tonglayo kaisa thayo helep tai tongle singde gai bahai sagari kisa pongaham eh kasongno nai dia yang siari rogo belakano dubui asu gorang siari belakano top tong thogo khau khaksanggo gai sini munai nang bahima tongkha tini salo nang toro alorok sui tongo Hora muk dari Simalia. Mas thule kostom suka. Bangkok kerai dan tin satu sebelah. Tin satu mulai tembung sang ya.